Хурлӑхлӑ хыпар ҫитрӗ паян республика аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ ҫын Илья Прокопьев пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ. Вӑл Чӑваш Ене 1974-1988 ҫулсенче ертсе пынӑ. Шӑп ҫак вӑхӑтра Шупашкарти трактор завочӗ ГЭС хута кайнӑ. Пӗлтӗр Илья Павлович 90 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Тӑван ялӗнче те, Шупашкарта та тӑванӗсене, ӗҫтешӗсене тата юлташӗсене пухрӗ вӑл. Илья Прокопьев Вӑрнар районӗнчи хресчен ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ. Мӗн ачаран вӗрентекен пулма ӗмӗтленнӗрен педагогика училищине ҫул тытнӑ. Анчах вӗренсе пӗтерсенех фронта лекнӗ. Ҫичӗ ҫул тӑван ҫӗре хӳтӗленӗ. Демобилизаци хыҫҫӑн республикӑн ун чухнехи ертӳҫипе Семен Ислюковпа паллашнӑ. Ҫак тӗлпулу шӑпине тӗпрен улӑштарнӑ. Илья Прокопьев парти ӗҫне кӳлӗннӗ. 80-мӗш ҫулсенче Шупашкар та, республика та пысӑк утӑмсемпе аталанма пуҫланӑ. Ҫӗнӗ микрорайонсем ҫӗкленнӗ, социаллӑ объектсем тунӑ. Шӑпах Чӑваш Ене Илья Прокопьев ертсе пынӑ вӑхӑт ку. Республика ертӳлӗхӗнчи пысӑк ӗҫсемшӗн икӗ хут Ленин орденне, виҫӗ хут Ӗҫлӗх Хӗрлӗ Ялав орденне, Хисеп палли ордена тивӗҫнӗ вӑл. 90 ҫул тултарнӑ ятпа ирттернӗ уявра вара Чӑваш Республики умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн орденпа чысларӗҫ ӑна. Илья Прокопьевпа нарӑс уйӑхӗн 22-мӗшӗнче вунӑ сехетрен 12 сехетчен Ухсай ячӗллӗ культура керменӗнче сывпуллашӗҫ.